O pirthe monit aso mar do-an, nangtum nangning chirui non, pini pen apara nangtum nangning isi, nangthin isi, angri isi, angdon isi, nangtum klemdam non. Ne nangkerapdunji aphan kaiketa neli chejardinglo. Nangtum akangchir kopilo? Nangtum kangkrang longji aphan, nangtum akang-it kopilo? Kejun longji aphan. Lapen anparta nangtum akemang kopilo? Ne nangpachundun longji aphan. Nangtum kachingvai kachingsai an angri isi angdon isi kedo kok pen aputhak neli nangtum aphan kerap bijoike, nangtum aphan ahir adat nangpi bijoike. O pirthe monit aso do-an, nangtum ning isipet pen donon. Kali le pute nangtum hamphang along kesungji thektangji. Labangso kesung pen kephojok proji aphan, nangtum angri isi angdon isi chingvai chingsai ra nangtum keklem angri isipet pen nangtum isipet pen klemnon. Nangtum chunbekpo lapen nangtum prapjin pen nangtum rengdok rengni dolongpo. La kedo longji aphan ne aphrangsi nangtum aphan kangphutin aphan labangso avarsai nangpilo. Lasi nanglitum nangmena mena akechokche kelele do-an chepekeng ra, lapen nangli akechok abang ta kechokche aphan diya ra, nanglitum la pirthe kedo monsam kedo longji aphan nanglitum la kadokave isivet pen donon. Anlo pulo tangte angsong kedo Arnam nangliphan, nanglitum aphan hirjume nangpidunsi nanglitum rengdok rengni pen dolongji. Bonsita non ason charvo chingchek sorsar morsar lamki lamphong pulo tangte ne nangtum aphan ne no nangchedendedetsi nangtum akesung pisi chetong nangkokpo. Chetong joklotji aphan pini pen nangtum klemdamnon, nangtum angri isi angdon isi, charvo chepedori, chingchek chepedori, nangtum lamki chebiri, lamphong chebiri, la kadokave keme kechokji aphan ne pu-ansi nangtum pirthe monit aphan birta chala nangpilo. Arta non nangtum bangphutin adontin ahumtin akheitin aphan ne nangkepi anong nam nangtum anong-e kelongtang, nangtum akhi adat pen ajok, nangtum cheparoka pen ajok, nangtum nangpran charmut iri lapen nangreng nanghu chepasori athe ke kopilo? Nangtum gari motor kevek atum, nangtum pini pen apara gari kevek nangtum ahokpet pen veknon. Nanglitum cheparoka pen ajok, nanglitum la kadokave akesung kephoiji aphan nangtum avan chodengri. Labangso avan nangtum chepavedet pen, nangtum joike joivan pen kelongji aphan, gari kevek atum jasemet ke nanglitum aron ateng pen veknon. Kali le pote nangtum tongrut tonghap pen veklo pote kesung thektangji lapen nangtum bang arpum ta virdetji. Lason athaksi kangri kangkrang kedover atum, kecho kejun aputhak, araki kedo kecho atum nanglitum sitame aron ateng asi chocho nangji. Kali pulo tangte nanglitum nanglipran nanglimo damsi, nanglijek nangliati anta nangkesung nangkeboi dokokji. Lapusi pining aningkan angbong labangso jasemet ke nanglitum kiri atum la longlapji. Athe ke kopilo, nanglitum gari kevek atum aron re pen veklo te nangtum kevir joipikji. Lapen pining angbong labangso gari motor kevek atum pining pen nangtum chelarle pulo tangte nangtum akesung thedung thedung akesung chetongponji. Lapen lason athaksi so-arlo atum ta nanglitum ot adur ateng chedodele pote nangtum kesung avan thektangji. Nanglitum cheremek pen bengchingche nangtum cheremek pen dolo tangte thangnat akesung ta phophedetji aphan ne angsong kedo abang nangtum aphan ning kangsam nangpilo. Cherenon gari kevek atum. Kali le pote nangtum nangpran dam-i-etji. Nanglitum tongrut tonghap pen kedam dam nangne, nanglitum aron ateng pen vek-iknon. Lapusi la nangtum kadokave kachiniji aphan ne aphrangsi birta, na pirthe aso atum aphan nangpi-iklo.